Muntún aijja 11 tarík Februari 2021, bicíbbaror hóbor loi onorár muntún házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormár mazé pablik ókkole militari hókumotor uldha hórtal gorédde gotá hailla 5 din furaiyé. 5 din furaiyé dé thaimor mazé pablik ókkol hórtal gorédde héçe homi no aiyé, bólke aró baijjé. Gotá hailla hórtal goijjé dé héçe eskulor mastor ókkol, hókumotor sasoijja ókkol becá bicí cámil óiye. Kessú zagar mazé 20-40 zon, 50 zon fulic ókkol pablikor fúañti cámil óiyore hórtal goijjé. Bormár mazé militariye pawarore hári loiyore militariye hókumot gorédde thaimor mazé NLD partir torfóttu CRPH buli hoiyore komiti baindé dé híbaye 2008or kanun loiyore hítara yó hókumot baindí zaibo en hoiyore NLD partir torfóttu gotá hailla boyan goijjé. Bormár mazé militariye pawarore hári loiyé dé mamela yíanor babute Amerikar mazé fottí din pablik ókkol rasta neeliyore hórtal gorédde héçe Bormár embasidar ó Bormár pablik ókkolor fúañti hórtalor sát dibolla buliyore aros gorér. Bormár mazé militariye pawarore hári loiyore militari hókumot lamba thaim loiyore tiki táibo dé yíanore añára tiki tó nodiyum en hoiyore Yuropiyanor torfóttu boyan goijjé. Bormár mazé ehón militariye NLD partir ofis ekkánore sairó dhákottú gíriyore cek gorí saik goijjé dé mamela yíanore kanun loiyore kes kúli fare dé hétolla buliyore NLD partir torfóttu militari hókumotolla kes kúlibolla buliyore kucíc gorér. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe ciyar goríbolla buliyore aros gorá zar. Militariye pawarore hári loiyore baade rasta neeliyore pablik ókkole hórtal gorédde gotá hailla 5 din furaiyé. Yengo, Mandale, rajdháni Naypyidaw ókkolor mazé 5 din furaiyé dé thaimor mazé hórtal gorédde manúic homi no aiyé, bólke aró hórtal gorédde manúic agottún aró becá bicí baijjé. Gotá hailla hórtal goijjé dé héçe hókumotor mastor ókkol, dhaktor ókkol, hókumotor sasoijja ókkol becá bicí házir óiye. Gotá hailla 10 taríkor mazé Kaiya estetor ziyán niki Luwaingo buli hoiyore thaun asé, híyanor mazé 40 zon foijjonto fulic pablikor fúañti hórtal gorédde héçe sát diyé. Héndilla Molamrain hoódde héçe yó fulic ekzon pablikor fúañti hórtal gorédde héçe sát diyé. Rengumor mazé militariye pawarore hári loiyore baade ziín niki pelein ókkol solafira gorédde, hínor mazé sóori gorédde sasoijja ókkol asé, hítara ham nogorónor zoriya Bormár militari hókumote peleinottún fottí dinor mazé 1,80,000 thiañ foijjonto dholar thiañ hamai faitto dé, hínor mazé nuksan aiyér en hoiyore Rengumottún héndilla pablik ókkole boyan gorér. Bormár militariye pawarore hári loiyore baade ehón hókumot gorédde thaimor mazé NLD partir torfóttun CRPH buli hoiyore komiti uggúa baindé. CRPH buli hoiyore komiti baindé. NLD uggúa Aung San Suu Kyi re héndilla Athaing Pin Phugu buli hoiyore zimma diyore baade 2008or kanun mozin NLD ye hókumot baindí fare dé hé hísabe NLD partir torfóttun ó ehón hókumot baindíbolla buliyore program gorér en hoiyore NLD partir torfóttun héndilla boyan goijjé. Ehón Bormár mazé militariye pawarore hári loiyore becá bicí pablik ókkol rasta neeliyore militarir uldha hókumot gorédde thaimor mazé NLD hókumotor usoltokkar zimmadar ókkolore militariye dóriyore bon goijjé dé thaimor mazé militarir uldha hókumot ítara baindíyore hókumot salaibolla buliyore kucíc gorér. Inore sailé Bormár mazé militari adde NLD hókumotor dormiyanor mazé sámnottún zai becá bicí dhoóñr fosad óibar asé en hoiyore kessú siyasotore báfe dé murubbi ókkole héndilla hoór. Gotá hailla Rengumor mazé hórtal goijjé dé héçe hókumotor sasoijja ókkol, héndilla dhaktor ókkol, mastor ókkol becá bicí cámil óiye. Gotá hailla Rengumot hórtal goijjé dé héçe ukil kessú hom 200 foijjonto házir óiye en hoiyore hórtalor mazé cámil óiye dé manúic ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Bormár mazé ziín niki hórtal gorédde pablik ókkol asé, hítara zetodin fán militari hókumotore lamai nofaré, hétodin fán hórtal goríyore zaibo en hoiyore hítara héndilla boyan gorér. Bormár mazé militariye pawarore hári loiyé dé yíanore luwá kobul gorá noza en hoiyore Yuropiyanor torfóttu becá bicí sinta zahér goríyore gotá hailla elannama keda neelaiyé. Gotá hailla elannama neelaiyé dé híyanor mazé Bormár militariye pawarore hári loiyé dé pawar yíanore militariye lamba thaim loiyore estemal gorí nofaré fán Yuropiyanor dec ókkolor torfóttun dustiyana dec ókkol asé dé hín loiyóre miliyóre zendilla karwai gorá foré héndilla karwai gorí zaibo en hoiyóre boyan goijjé. Héndilla boyan goijjé dé thaimor mazé midiya wala ókkole Yuropiyanor decór nomainda uggwáttu sual juab goijjé ar ki sóco dóri bebsa wagera ókkolor uore pabondi lagaibó né en hoiyóre sual goijjé. Héndilla sual goijjé dé thaimor mazé sóco dóri bebsa wagera ókkolor uore pabondi lagailé Bormar mazé ziín niki garmentsor karhana ókkol asé, híin bon ói zaibói. Híin bon ói gilé militariye kessú nuksan noóibo, ziín niki gorib gonda manúic ókkol héçe ham gorér, hítarar nuksan óibo dé. Híanoré bon goitté añára báfir. Kintu hon rasta loiyóre militari hókumote lamba thaim loiyóre pawaroré thikai noraké fán karwai goríbo hoóde híanoré saf saf goríyoré boyan nogoré. Kintu Yuropiyanor dec ókkole ehón Asiyan dec ókkol loiyóre, Amerika loiyóre, Ostréliya loi, Indiya loiyóre Bormar militari hókumotoré ekcon loibolla buliyóre miting gorí mocuwara gorér en hoiyóre Yuropiyanor dec ókkolor torfóttun héndilla boyan goijjé. Cinar foren ministar Wang Yi loiyóre yó Bormar militariye pawaroré hári loiyé dé yiánor babote mocuwara goijjé. Mocuwarar mazé ki ki faisala goijjé, ki ki mocuwara goijjé, yiánor babote saf saf goríyoré boyan nogoré. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, share goró. Facebook pejoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntu fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.